Mor decót furaiyó mara Ruáingga zatir bóta. Mura haçi gira dódde kiyólla, Ruáinggare hom sinor fólla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 10 tarík Septembor 2024, Mongolbar. Duniya bórot asé de Ruáingga bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoikkán bicí zoruri hóbor. Ehón ehón Mongdur mazé zalem terrorist Mog bagi Ruáingga ókkolor uore kotol am gorédde yíanor mutallek. Foóila hóbor óilde, aijja 10 taríkor din biínna Arkanor thaim fóijoror baade lotiyaré zalem Mog bagir midiya ókkolottu ar kessú Bormar midiya ókkolottu ekkán hóboror asóliyotoré cufai félaiyaré dhoilla bodhoilla torika loi polóusi bahana goríyaré duniyair muntu lagatar huwát asé, dehát asé. Hóbor yían óilde zalem terrorist Mog bagiye yar age loti Mongdur thaunor mazé ar Búsdongottu endilla honó kosúri sára Ruáingga ókkoloré dóri nizai nizaiyaré ziyólor kodi banai raikké, laráir kodi banai raikké. Ar ítararé Mongdur thaunor mazé bodda bodda bilding gór ókkol, ziínor mazé Mog bagiyó táke, ar endilla kodi banai raikké de Ruáingga ókkol, íinoreyó raikké. Héndilla zagat ehón militari kaunsil hókumot ar de zalem Mog bagir dormiyanor mazé lagatar Mongdur thaunor mazé aijja hoyek din loti óiye de endilla bombari ókkol gorér, dhoóñr dhoóñr helikoptar jet loiyaré larái ókkol gorér, yían tamam Ruáingga zati beggúne zane. Yar baade hás gorí zalem terrorist Mog bagiye ziín Mongdur thaunor mazé dhoóñr dhoóñr gór ókkolor mazé hítara táke, éçe kaba loiyé, éçe adda loiyé, ar héçe yar age honó kosúri sára bon gorí raikkíl de, dóri raikké de Ruáingga ókkol asé. Ar héndilla goto 5 tarík baade yó Mongdur thaunot, thaunor atarafot accíl de Ruáingga ókkol, ziínoré Mongdur uttore Sórfoddi biloti oinno fara ókkolor mazé nizaiyaré bon gorí raikké de asé. Héttu yó thaime thaime sáik gorí Ruáinggar juwan fuain ókkol, íinoré dhoilla bodhoilla bahana di, dhoilla bodhoilla ilzam diyaré Mog bagiye dóri nizai, kidnap gorí, gaib gorí raké. Héndilla manúic íinoré yó dode Mog bagir fúañti, hás gorí ehón Mongdur thaunor mazé honó Ruáingga ókkol nái, tamam zaga Mog bagir kobzar mazé. Héndilla taráttu ziyót mone hoó yían mazé táker, ziyót mone hoó yían mazé rakér manúic íinoré yó. Héndilla woktor mazé óttu helikoptar loiyaré, jet loiyaré Bormar militari kaunsil hókumote dhoóñr bombari goijjé de héçe bilding ekkánor mazé foijjé, ziyánor mazé 50 zonor uore Ruáinggar endilla kodi ókkol ziínoré laráir ottót bon gorí raikké Mog bagiye. Híin ehón beggún noóileyo Mogor beci issá manúic mara giyé militarir bombarir zoriya héng hoói. Mog bagittu lagatar hóbor híanoré tulát asé Mogor midiya óti ar Bormar midiya óti. Iínor mutallek biínna loti Mongdu elakat, Mongdur uttore atarafot asé de Ruáingga ókkolottu hóbor yían taakid gorí eddúr foijjonto report faa giyé de, ziyán Mog bagiye elan goijjé hóborot tuillé hóbor yían sórasór misá hotá, jút hotá, yían ekkán boro plan gorí uggúa filim noya gorí goijjé de óibo. Ar zendilla niki fottí din raitta dinor mazé Mongdur thaunor mazé jet plane loiyaré militari kaunsil hókumote Mog bagiré marer, ar zaga uinot marer, ziínor mazé Mog bagi táke, Mog bagir adda ókkolor mazé. Héndilla óiliye óit fare, mogor ítarar fúañti raikké de manúic iínoré hámica mojbur banaiyaré, ar héndilla Mog bagi honó ottór mazé háliga síra no táke. Ehón Mongdur mazé honó héndilla Ruáingga ókkol nái, honó pablik ókkol nái, hás gorí kessú Mog asé, ar Mog bagi ókkol asé, tarár kobzar mazé. Héndilla woktor mazé yó héndilla militari kaunsil hókumote bombari goijjé de híin sirif Ruáingga moijjé de óile, ar ziyól hanat ziínoré laráir kodi banaiyaré raikké, óiya noóiya ilzam diyaré. Yían ekkán motolob, yían foóila bar óileyo mogor ehón hálot hísabe dahá zadde. Militariye jet plane loi bombari goijjé de, Mog bagi táke de górot, Mogor addar mazé. Héçe Ruáinggare bon gorí raikké de, Ruáinggare fúañti raikké de, iín honó militarittú zana nái. Kiyólla manúic ókkol 5 tarík Ogost baade thaunottú niyoli zargói de thaimor mazé ek bildingor mazé Mog bagi táikke, ar bildingor mazé militari táikke, mogor tará eddaiyor eddaiye no mare. Yar baade Ruáingga ókkol ziín thaunottú niyolai félaiyé Mog bagiye uttor mikká nizai bon gorí raikké, yar baade lagatar ódode endilla militariye jet plane loi, helikoptar loi, Mog bagi táke de adda ókkolor mazé hámla goijjé de héndilla maincé hóbor hísafe fadde, mogor honikka pakka gorí hoi no fare. Héndilla thaimor mazé ziín hás gorí 57 zon Ruáingga ókkol ziínoré laráir kodi banaiyaré ar endilla toitta ziyól banai raikké hoiyaré Mogor midiyattú hóbor folar yián bilkul golot. Ar ítara zodi maredde óileyo Mog bagiré maijjé ar Mog bagir fúañti Ruáinggare raikké de óile yián hítarar waki militariye ze góror mazé bombari goijjé, gór híanor mazé 57 zon foijjonto Rohingyare kodi banai raikké de héndilla manúic asé de híyanolla hítarare duniyair muntu militariye bumbari goijjé de éçe mori zaiboilla, mori giyói héng hoibólla bóliyaré héndilla ekkán rasta Mog bagiye banaiyaré ítarare noóile location diyé, yá noóile yíanor mazé honó hórkot goijjé, hórkot goríbar fúañti fúañti jet plane aiyaré ítarare gór yíanot maijjé de éçe mori giyói, militariye maijjé de héen hoi duniyair muntu ekkán proof dibálla bóliyaré zani fúni óit fare Mog bagiye yían plan gorí goijjé héen hoi hás gorí beci issá maincór report mutabek zana giyé. Ar ziín Mogor midiyattú, Bormar midiyattú lekér, iín sórasór zúth de misá hotá de yíano fakka gorí faa giyé. Yárbaade arekkán report faa giyé de zalem terrorist Mog bagiye ehón Mongdu Busidongottú zedún Rohingyar jowan ókkol, Rohingyar manúic ókkol dóriyaré bon gorí raikké, haçe hoóre raikké, iín fakka gorí honókkiye hoói nofaré. Ar honó femiliyó fakka gorí nozane de hon maincóre hoçé raikké. Endilla zaga ókkolor mazé raikké, ziínor mazé aijja ziyán goijjé héndilla goríyaré ottú militarire bazaibólla héndilla kessú hórkot goríyaré manúic beggúlun endilla bon gorí raikké de íinoré eri nodibólla, íinoré duniyaittú fúrai felaibólla endilla ekkán torika Moge apnaiyé, Moge banaiyé héen hoiyó beca beci manúic ókkole sinta gorér. Hás gorí házar házar Rohingya ókkol Mog bagir átor mazé bondó asé. Ar ehón hálot yían dekíyaré manúic ziín Mog bagir átor mazé bondó asé, hítarar hálot endilla gorí goríbou. Noóile militarir áta bumbari goráiyaré militarir maijjé de héen hoibóu, yá noóile Moge mari félaiyaré militarir maijjé de héen hoibólla. Yían ekkán nomuna hísabe torika dahái diyé héen hoiyó kessú maincé nozoriya pec gorér. Ar manúic ókkolor report mutabek beci issá híyan dahá zar. Kiyólla? Binnaloti lagatar Mog bagir midiya ókkolor mazé hóbor yían loiyaré endilla tulat asé, endilla dhoilla bodhoilla torika loi lekát asé. Héçe bútore RFA r torfóttu yó elan goijjé de mutabek hóboror mazé military kaunsilor hotá hoiyá Zomin Thongottú mamela yíanor mutallek zanibólla saiyé Mogor kontek no héen hoiyó hóborot leikké de asé. Mogor Mog bagir midiya ókkolor mazé sáb bade bade ek ek torika loiyaré tulat asé. Óit fare yían ekkán boro cal goríyaré ziín 57 zon foijjonto Rohingya ókkol bumbari goríyaré militari mari félaiyé héen hoór yíanoré duniyair muntu fitna hísafe felaibólla, ar ziín Rohingya ókkoloré bon gorí raikké iínoré yó dhoilla bodhoilla torika loi mari félaibólla endilla ekkán rasta gorér héen hoi beca beci manúic ókkole sinta gorér. Hás gorí endilla Pokthum mazé yó gorér héen hoi Mogor midiyattú leká ókkol niyolodde asé. Hás gorí e zalem terrorist Mog bagiye ehón midiya war hísafe uçé Arkanor moidanor mazé ar duniyai bóror mazé zendilla óibo goi Mog bagiye midiya war goríyaré duniyair muntu ehón endilla hodún hórkot, endilla hodún ham gorédde ziín Rohingya ókkolottu buzónnan ar buzí buzíyaré e zalem terrorist Mog bagir mukabela gorónnan bicí dorkar, bicí zoruri óiye. Hás gorí Rohingyar lidar ókkol, Rohingyar ektivist ókkol, taalim yafta manúic ókkol, yut ókkol ziín asé iín beggúlonottu e mamela yían loiyaré nuwa gorí ziyán Moge cal goríyaré duniyair muntu ziín Rohingyar jowan ókkol, Rohingyar manúic ókkol bon gorí raikké hítararoré boro ekkán hámla goríyaré mari félaibólla yá noóile oinno torika loi tarár faida óibolla, militari maijjé héen hoibólla. Ar ehón zalem Mog bagi Rohingya ókkolor uore kotole am Mondu Busidongot goijjé de yían duniyair tamam idara ókkolor mazé, duniyair international community, duniyair boro boro international media ókkolor mazé aái baade ehón Mog bagi fool ói giyé goi, foolor ónor zoriya hondilla hondilla goríbou iín hakikotor añá zaibolla bicí dhoilla cail ókkol gorér. Fúnoiya buzíye Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.